tere! Toora nädala peatükk Vaigash ja Läänes kirjeldab, kuidas Joosep jagas leiba egiptlastele, kes kannatasid nälja käes. Nad tõid oma kariloomad Joosepi juurde, Joosep andis neile süüa vastutasuks hobuste, lammaste, veiste ja eeslite eest ning ta andis neile sel aastal leiba vastutasuks kogu nende kariloomade eest. Rashi kommenteerib salmi ja seletab, ja ta varustas neid leivaga heebrea keeles vainahalem, mis sarnaneb sõnaga vainahagem, ja ta juhtis neid. See on sarnane sõnadega, tal pole juhti heebrea keeles menahel, mis on salm prohveti Jesaja raamatus, ja ta juhib mind heebrea keeles Jenahaleini vaikse vee äärde, mis on salm psalmides. Rashi kommentaariga seoses tekib kaks küsimust. Miks peab Rashi selgitama sõna vainahalem, mis tähendab kellegi juhtima, teisi liikuma panema? Oleme seda sõna juba varem kohtunud, kui Jaakob ütles Eisabile: nüüd las mu isand läheb oma teenija ette ja ma liigun heebrea keeles etnahel oma aeglases tempos. Näeme, et seda salmi Rashi kuidagi ei kommenteeri. Miks toob Rashi oma selgituse toetuseks kahte allikat, ühe Jesajast ja teise psalmidest? Seletus. Rashi ei tõlgi heebrea keeles levinud sõnu. Tema kommentaar eeldab, et lugeja omandab piibli heebrea keele algteadmisi. Seega ei vaja tema arvates sõna vainahalem selgitamist. See sõna tähendab panna teisi liikuma, nagu näeme Jaakobi kõnest Eisabiga. Kuid väljend ja ta juhtis neid leivaga on ebaselge. Mida tähendab kellegi leivaga juhtimine? Rashi ütleb seetõttu, et sõna vainahalem on sarnane sõnaga vainahagem, mis tähendab ta juhtis neid. Seda sõna esineb ainult üks kord Tanahis, psalmides, kus kuningas Taavet ütleb, ja Jumal juhtis neid kui karja kõrbes. Selles salmis viidatud juhtimine ei ole üldine mure, vaid mitu konkreetset muret, mis karjasel tekivad tema karjaga seoses. Kas karjal on mida süüa ja juua, kas ta on ohutu, kas ta on terve, kas tal on piisavalt soe? Seega seletab Rashi, et sõna vainahalem meie salmis viitab sellele, et Joosep varustas egiptlasi söögiga kohandatud viisil. Sellise juhtimise eesmärk oli tagada, et inimestele jätkus toitu terveks aastaks ja et söök ei saaks liiga vara otsa. Nagu salm jätkub, ta andis neile sel aastal leiba vastutasuks kogu nende kariloomade eest, rõhutades sõnu sel aastal. Tõestamaks, et sõna vainahalem võib tähendada kogu rahva konkreetset kohandatud juhtimist, mitte ainult füüsilist liikumist, tsiteerib Rashi kahte salmi. Tal pole juhti, menahel viitab juudi rahvale, kellel puudub juhtimine. Seega näeme, et sõna vainahalem võib tähendada mitte ainult füüsilist liikumist, vaid ka juhtimist üldises tähenduses. Salmis kasutatud sõna vainahalem viitab üldisele juhtimisele, mitte konkreetse tegevuse jaoks kohandatud juhtimisele. Seetõttu tsiteerib Rashi teist salmi psalmidest. Ta juhib mind Jenahaleini vaikse vee äärde, et näidata, et sõna vainahalem võib tähendada juhtimist konkreetsete vajaduste rahuldamiseks, nagu vesi. Sügava mõõde. Jumala armastuse kultiveerimiseks on kaks lähenemist. Esimene, tõeline armastus Jumala vastu sünnib läbi tahtliku ja intensiivse mõtisklemise Jumalaga seotud teemadel. Teine, vähem intensiivne mõtisklemine, mis võib äratada sisemise armastuse Jumala vastu, mis peitub igas juudi hinges. Esimest lähenemist võib võrrelda vilja kasvatamisega põllu sihipärase külvamise kaudu. Teist lähenemist võib võrrelda villaga, mis kasvab spontaanselt eelmise hooaja varjatud seemnetest. Alter Rebbe, esimene Lubavitši Rebbe, selgitab, et Joosep on see, kes külvab juudi hinges sisemist armastust Jumala vastu, nii et see on alati valmis ilmnema. Selles seisab salmi tähendus ja Joosep kogus kogu raha, mis Egiptuse maalt leiti, ja tõi raha Vaaro majja. Raha on jumaliku armastuse ja lahkuse voog, mille Joosep istutab juudi hinge alateadvusesse.
Rashi vihjab oma kommentaaris sellele koosmõjule. Üldiselt viitab Vainahalem kaudsemale üldisele juhtimisele, kus juhi ja juhtiva suhe ei ole ilmne. Vainahagem viitab personaalsele juhtimisele, kus juhi ja juhtiva suhe on selge. Seega väljendab Vainahalem loomulikku armastust Jumala vastu, mis tundub esile kerkivat spontaanselt, ilma selge inspiratsiooni või juhtimiseta. Tõde on aga selles, et Vainahalem sarnaneb Vainahagemiga. Selle poolest, et see, mis näeb olevat spontaanne, on tegelikult tahtlikult Joosepi poolt külvatud. Loomulik armastus Jumala vastu ei teki iseenesest. See on meisse istutatud õiglaste poolt. Sellegi poolest sõltub selles sisemise armastuse ilmutamine meie enda püüdlustest. Shabbat shalom ja meeldivat Toora õppimist!